nda tahe. Selamat malam ma ate ito. Selamat malam, betul sekali. Horas ma tu saluhut hita na adong di liat portibi on. Angka bangso Batak, khususna na adong di Riau. Iya. I do pajumpa hita muse di acaranta na muli on, Horas di Rantau. Di tanggal 11 Januari 2010. Oh iya, jadi ndang terlambat dope hita, boi dope tong saonari mengucapkan selamat tahun baru ate di sude angka dongan na lagi menonton nang di jabu. Iya. Mauliate godang ma di hita dope sude, boi hita pajumpang muse di ari na uli on, di ari na denggan on, nang pe songon i nangkin ro Ribus, ima goarna Ribus, silambok-lambok nama goarna tong. Iya, na pastinya bersama saya ate ito, Endang Marlina boru Siregar dan John Lennon Sianipar, na sai tong dope setia mandongani hita di bagasan borngin on sahat tu taon na ro. Amin. Amin. I do. Nang pe so hudok hami nga ito adong martelepon, itongku ma jolo mangangkat. Ya, halo, selamat malam, Horas di Rantau. Halo, selamat Horas di Rantau. Iya, horas ito. Horas, Kak, horas. Selamat tahun baru ma di hamu na dua ate. Selamat tahun baru, Kak. Olo ma ito. Boru aha hita, Kak? Tong do boru Simaremare ma. Oh, kakak boru Simaremare. Horas ma tutu, Kak. Oh, di Palas. Nah, sehat do, Kak? Songon i ma, baru mulak sian Sangkuta, kurang sehat. Weh, berarti godang dope naeng, akhir adong dope naeng aha disi, kambang loyang, larang bereke. Adong do isok. Oh, i do ate. Anggo kambang loyang adong dope ito. Adong dope ito. Alai molo alami mungkin nga basi. Alami sudah basi, nga berjamur. Nga berjamur. Jadi angka keluargata sehat do nian saluhutna, Kakak? Puji Tuhan sehat. Puji Tuhan, oh iya, betul. Hamu na dua, boha, ndang mulak do hamu tu huta? Ndang mulak hami puang, Kak, dibaen gudang ni sibayaron on. Dibaen pembukuan on. Ai ma da. Sarupa do hita anggo nian do. Ndang na alana ima ate, pasarupa ma ate. Ndang tadok manang aha. Jadi baru hera-hera, baru hera kabar sian ito, hera-hera andigan do hita boi muse manang kambang loyang. Taon na ro. Taon na ro nama ite. Ada neng hepus ni jabu ningon. Hepus ni jabu. Oh, ai nama rop-rop. Manang andigan ma, molo adong waktumuna baru. Oh, i do ate. Di jabu na leleng Sinarai dope, Kak? Ise? Alak ito tinggal. Di Simpang Padat Karya on ma. Iya, Padat Karya i. Di jabu na leleng i. Di jabu na leleng i maksud tu ndang pida do hamu sian i. Ndang dope, tetap dope bengkel on. Oh, i do ate. Alana memang molo sepat do waktu ro pe hami tu sian on. Apalagi molo nga diundang songon ate ito. I do dah. Jadi molo bahasa Inggris ma dokkon open house. Open house. Molo bahasa Batak ma dokkon buka jabu. Buka jabu. Open the door. Open the door. Aduh. Ya, una sai depak pinggir ho ito. Pajolo so hera na sidul, huber kamera, ndang kamera na sidul, lampu i do. Oh, lampu i do. Ko pakean muru memang pribemu. Oke ma, Kak, salam-salam ma kakakku. Tu ise ma? Salam-salam ma tu sude, terlebih tu hamu na dua ma jo ate. Ah, unang pe lobi ho ito. Otik pe lobi na, Kak. Mauliate tutu, Kakak. Baru sude keluarga na adong di Pekanbaru on. Iya. Matondang, Aritonang, Situmeang. Iya. Manalu. Sahat ma tutu. Sahat ma tutu angka na uli. Oke ma ito. Sahat ma na adong di Kota Madya, Pekanbaru. Oh, oke, Kak, oke. Jadi mamilih lagu nama, Kakak? Adong pe na manalepon tu berikutna ba kirim salam ma, Kak, salam kenal. Iya, manang salam-salam ma i. Olo, pas do i. Ai laguna lagu aha do tahe? Ah, tong dope lagu Batak do to. Oke, kita tampilkan. Iya, kita tampilkan. Asa boi dipillit kakakku boru Simaremare na di Palas ate. Kok di Palas, Padat Karya, coy. Padat Karya, bereng ma ni. Katakanlah, nomor sada, Ilokki. Hapuasan ni arsakki. Iya, nomor dua, Ketebo-ketebo, nomor tolu, Mauliate, nomor opat, Tamba Denggan-denggan, nomor lima, Tiga do Hapeham. Na dia ma di kakak? Na dia pilih tomu? Mauliate. Mauliate ma tutu. Mauliate ate. Jadi sude molo di hita, di dia pe pambahenanta jala di aha pe tolu tetap adong hata mauliate alias bersyukur. Apalagi hita, apalagi hita sonari di bagas di bulan ni taon on ate, awal tahun, mandok mauliate godang dope hita, nga boi tatari-pari taon 2017 jala siak-siak di hita di taon 2018 on. Betul sekali. Betul sekali. Jadi mauliate godang ma ito da boru Simaremare. Alana boi dope hita mangkatai di bagasan jam, molo tung adong pe salahku di bagasan ini, minta maaf ma disi. Mauliate ma tutu kakak bah. I do, nga boi hita marnonang-nonang. Olo, di bagasan borngin on. Selamat malam da ate. Horas. Selamat malam kakak, selamat malam. Horas ma tutu. Ibat boru Simaremare kita pulang, marilah. Bukan itu ya? Mari pulang, mari pulang. Jadi tabuka dope pesan nai martelepon di bagasan borngin on ate, mudah-mudahan molo sonari salam-salam, siapa tahu adong angka salam-salamna baru ro sahuta tu pangarantoan on, Pekanbaru, tarlumobi ma angka na tinggal di kota, di pinggiran, nang pe songon i angka na tinggal di gang, nang pe songon i angka na tinggal di samping jembatan. So hudokkon hami pe nomor teleponna diboto do. Oke, selamat malam, Horas di Rantau. Halo. Halo. Halo inang, halo bapa, halo lae, halo ito. Halo. Halo. Horas ito, horas. Horas amang, horas, horas inang. Horas amang, horas. Selamat tahun baru parjolo bah. Selamat tahun baru amang. Marga Manalu. Marga hita amang. Marga Manalu sian dia amang? Pandau Permai. Pandau Permai. Berarti hira-hira. Tepatna Komplek HKI Pandau Permai. Oh, Komplek HKI. Ba hera kabar isi amang, siat-siat do amang. Iya. Boi, boi amang. Alai sian ipar i do na kale kan? I do pasti do amang. Sian ipar do saonari amang. KTP ku sude ma ala boru Pandiangan do inanta jabu. Sude ma keluarga besar Pandiangan, hula-hula i ate, sahat ma salam, salam ni ani ma. Oh, gabe ma amang. Sahat ma tutu, sahat ma tutu amang. Keluarga besar Manado. Iya. Ba termasuk ma muse angka halak hita na di Pekanbaru on ate, selamat ma, selamat tahun baru ma saluhutna. Pasti ma i tutu i. Sahat ma tutu. Iya. Jadi laguna ikut angka na parjolo ma lae ito ate. Oh, i do ate. Mangihut tu na parjolo ma tong amang. I do. Tole, mauliate ma, mauliate. Mauliate amang da. Sama-sama, sama-sama. Horas ma lae. Jadi mansai tung uli do nangkin salam-salam ni lae, sude do nang pe songon i nang baru nang dorok. Mangkonai do tu sude. Mangkonai sude, tarlumobi di angka dongan, angka nang boru sakitar ro tuson ate, sahat do salam-salam ni lae tusi. Unang molo sahat do salam-salam tu angka donganta na baru mulak sian huta, ba unang lupa tong. I do. Angka aha do tahe? Angka kapang loyang. Angka balanjo pe ko sahat. Angka balanjo. Oke ma, ndang pola tahatai pe, annon muse tahatai, tapulak-ulak muse, annon muse tapadimpos pangkataionta on. Betul. Olat ni dia nama hita nuaeng on? Olat ni on ma jo hita. Olat ni on ma jo hita. Asa taputar hujung. Iya, betul sekali. Ini dia. Lagu nomor 3, Mauliate. So ada be holong i. Ter, ini do. Ho mau ketemu, habis ini kuning, kuning kibuti. Na naeng dua hali baru ni abang, tenenenenet. Jadi, Pak, asli deh, soalnya. Jadi ma nangkiningan. Ndang pola baen, molo boi malangka baloyang berarti ima goarna na sehat. Isi do di ujung kesehatan i. Oh, setan itu nama. Apalagi. Oh iya. Setan itu nama kusapi na dua. Anggo. Anggo terlalu. Oke, selamat malam, Horas di Rantau. Bagus suaraku rasa ate. Halo, selamat malam, Horas di Rantau. Ai, pa ito, ito, ini. Horas di Rantau. Horas, ito, horas. Sian ise, Le? Horas, ito. Sianturi do. Sianturi, dia tinggal, Le? Sianturi, sian dia, ito? Di Sungai Galuh. Sungai Galau. Sungai Galau, Sungai Galuh. Sungai Galuh. Baru kabar sian i di Bariba i, Le? Sehat-sehat do, Tulang, ma. Oh, sehat-sehat. Mauliate ma di Tuhan, ito. Bah, aga, horas, Amangboru. Dalihan na tolu. Wah, tahe bah. Oke ma, tutu, Le, jala Amangboru. Di parsitadaon taon, sai godang ma pasupasu. Amin. Jadi sahat ma salam-salam nami tu halak lae. Sonari parjolo ma salam-salam tu lae. Ah, i do bah, pasti. Jadi, lae ma salam-salam tu ise ma, Le? Hah? Selamat tahun baru ma hita sude, ate. Oh, selamat tahun baru ma tutu, ito. Nang di nang boru Regar pe. Olo, ito, mauliate. Selamat tahun baru, ma. Selamat tahun baru, ito. Selamat tahun baru. Oh, iya, tahu. Kirim salam aja parjolo, ate. Iya, boi, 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 ito. Kirim salam selamat tahun baru. Sude ma hita. Tulang niba marga Tondi Bangarna ma sude. Iya. Di kota Pekanbaru. Iya, betul. Nah, songon i ma nang di inang boru Regar. Olo, ito, olo. Kirim salam ma songon i ma, hita. Olo, ito. Songon i ma antong nang sian hami, sahat ma tabe nami tu saluhut keluarganta, da ito da. Sai dipasupasu Tuhan hita, dipadaohon ragam ni parsahiton pangunjunan. Nang pe songon i kambang loyang, padao ma tong sian i, taruh ma tuson. Ale, huta ni tulang sian i parsandian do, Arwa? Boha, Amangboru? Sian i parsandian ninna, ito. Sandian do, tulang. Weh. Huta ni tulang. Molo cerita on sari parsandian on, maganjang hulu bere cerita on. Hira-hira sakitan do tong sian Tarabunga. Simpel ma baen tong. Ai, Mas, molo sian Balige Tarabunga ma. Oh, Tarabunga do, ate. Molo hami sian Lobi Siregar do, bah. Iya? Oh, ma. Oh, i do, ate. Sian Lobi Siregar. Sian Lobi Siregar, ate. Lobi Siregar. Bah. Lobi Siregar. Berarti sian Kutamuna tong, ito boru Siregar. Mardapot-dapot ma hita na marpamili on. Mardapot-dapot, i na marpamili. Bah, i do pasti da. Oke ma, lae, hira-hira adong dope salam-salam ni halak lae dope. Mamillit lagu ma jo, ate, boi do. Boi, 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 ito, boi. Iya, jo ma parlagu-lagu. Iya, kita tampilkan ya, Bang, ya. Daftar lagu untuk ito nami. Iya. Yang di Sungai Galuh. Dapat na dia ma. Na dia ma ito. Nomor sada ma, tulang. Nomor sada. Ilukki hapuasan ni arsakki. Aga tutu bah. Iya, tahe. I do. Iya, horas ma, tulang. Horas, horas ma tutu, horas. Horas, horas. Jadi sahat ma angka na uli. Sahat ma na denggan. Iya, betul sekali. Jadi alana herana adong mangkuling nangkin SMS. Lagi manonton do inna si Fani Sinada sonari. Horas ma inang. Selamat malam inang da. Horas boru. Iya, horas. Horas ma uo, inang uda. Boru memang uo na. Boru imu cokin. Inang uda na do contohna, boruku. Bahasa kang uda. Uda pola pamasuk tu jabo ka. Inna kakak. Ala tapake masa inna Natali, ai, topi kan, pinjam ni kakak do. Oh, iya, iya, topi Natali itu ya. Ah, inna. Bayar sewa properti baen. Berarti marhutang dope nuaeng. Anggo pala laundry nanti. Lalu masa lewat masa nari. Asalnya non, lihat ke masa nari. Dak sahat yang tu jabo. Angka urusan ni ina, asing do. Iya, deh. Pura-pura ni itu. Iya do. Oke, masih kita buka line telepon ya di 07616434. Iya, langsung ada yang nelpon nanti. Langsung ada yang nelpon. Ini dia. Halo, selamat malam, Horas Rantau. Halo, selamat malam. Halo, Horas di Rantau. Leleng. Halo. Iya, putus. Terputus. So husalahon ho, curiga hasian. Ning i do dia nomor ya, minggu depan. Na jatuh cinta. Dua. Ning i do dia nomor minggu depan. Ma coba dia, Bah. Molo siaran langsung, molo. Molo live musik kita, live musik, ate, i do to. Alai unang ma palobihu, mabiar au so tung laos senu. Oh, tapi senu, ate. Oh, tung senu. Oke, ma tutu, ate. Sambil menunggu ya. Ndang pola, langsung kita putar ma, non gabe ma, anu, karano. Oke lah, ini langsung kita putarkan, ini lagu nomor 1. Iluki Hapuasan ni Arsaki. Iya, betul. Ye, oke, ima nangkin, aha judulna nangkin kan? Iluki ma hapuasan ni arsakki. Berarti bahasa Indonesianya, air matakulah kepuasan hatiku yang sudah galau. Oh. I do da, Bang. I do te. Idokkon i ma na, ai boasa dung botari pajumpang dohot ho inna. I do, hape na godang dope pagi-pagi sijumpangan ningo. I do. Berarti ima goarna tong didokkon ma i terlambat sudah, songon kata ni si Pance. Terlambat sudah kau datang padaku. Padahal Bendi Panjaitan yang sudah almarhum. Alai karya-karyana. Karya-karyana yang sudah dikenang, i do da, Bang. I do da, Bang. Jadi, bawa ma hira-hira nuaeng, adong dope nomor telepon on, ndang pola be. Tetap kita panggilkan ya, di 076164634. Di angka na naeng marsalam-salam, mengucapkan selamat tahun baru na tutu. Iya, betul sekali. Mamillit lagu. Iya. Nonang-nonang pe. Wah, betul, iya. Bisa. Jadi nangkiningan mauliate godang ma tutu tu Ibu siapa nangkin, tu namborunta, Ibu Purba, tu Purba nangkiningan adong do disi molo bahasa Batak na mandokkon aha hita, mandokkon i buka jabu. Ah, buka jabu. Molo bahasa Inggris na open house ate. Jala godang do nangkin na ro nangkiningan tusi. Tu jabu ate. Tu jabu ni. Ningku ajak nangkin i tu hape, aro arri hape pulsaku pe holan. Nantulang Asia, nantulang Uli. Iya. Ai boasa pang nang dohot nantulang. Selamat tahun baru nantulangku. Iya. Jadi molo semoga kita bisa jumpa di hari yang akan datang. Iya. Jadi nangkiningan open house hita sonari tu jabuna, molo son minggu depan hita ma open house tu tulang i te. Oh iya. Ro, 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 ro do. Iya, tu RTV to. Nantulang i tu sonari. Iya, betul sekali. Kita tunggu kedatangannya nantulang. Iya. Ale, gabe tersaingi dan bagakku. Oh iya, iya. Namanya udah Uli, ya kan? Iya, Uli, ya kan? Oke, selamat malam. Horas di rantau. Halo. Halo. Halo, Kakak. Au do, Ito. Bah, ise, Ito? Bah, horas, Ito. Tabo ni angka ni kakak i, bah. On ma tong, on ma tong goarna molo Tobus lomang i. Tobus lomang i. Bah, engkel muna, Ito, bagi hamu hami son. Nah, hami jarang do hami engkel sude ganjangna. Nang do salah hita na terdulu nuaeng. Baru na. Halo. Na jadi salah sako. Halo, Kak, halo. Halo, Ito. Boha, Kak, sehat do isi, Kak? Sehat. Baen hamu inna boru? Oh, sehat. Puji Tuhan ma tutu, bah. Sehat do, sehat do, Amang, Bapa. Ah, sehat do, na boru. Bah, kira ku. Ai so sehat do kempo muna, Ito. Kirim, kirim, kirim salam da, Ito. Tu ise, Ito, na boru? Angka tondi mangarna. Oh, olo ma tutu. Las roha hamu, Rektor, sebagian. Dang, na manapaki tu songon i. Asa si manapaki dang, pola. Na 10 dari, na 10 dari dah. Oh, iya sih. Terhalang iba nunggu. Terhalang nunggu. Oke, Pak, na boru, saya kamu salam-salam muna, na boru. Salam-salam ma, Kak, bah, na boru, bah. Hah? Ne. Tu ise ma salam-salam, na boru? Oh? Salam-salam na tu ise ma jo? Hula-hula i. Ya. Sep. Angka tondi mangarna songon i. Oh, holan i pe? Songon i ma. Ai pe toho. Olo. So matop hita. Padao-dao. Oke, ambil lagu ma, Ito, da. Oh. Hami di aha do, Pasir Putih. Weh, bau pe. Au pe Pasir Raya tong nuaeng. I do. I do, bereng hamu marpasir-pasir do nuaeng tong ni. Cuma na so isorot do sa pasir-pasir on ni. I dia Pasir Putih to? Di Purwosari. Oh, iya, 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 iya. Dang dope. Orang dope. Dang dope. Ini nangkiningan. Ini dia to. Ini hamu Pasir Putih to. Iya. Ro ma hamu son da. Di dia tempatna? Di Purwosari. Oh, Purwosari. Purwosari. Iya, pajonok-jonok ma i dohot di Purwosari, puro-purona pe jelas ma. Puro-puro. Ino, asal songon on ma, molo engkel, molo puro-puro na boru pasti jelas. Jelas. Pasti godang do isi ni on. Angka-angkana jelas do. Aga, ngaring badabu on ni. Ma molo sempat manakui be. Ya, oke ma, Ito, ta langsung ma daftar lagu ta tampilhon, ta hera lagu aha ma piliton ni halak, Ito? Ya, kita tampilkan ya daftar lagu. Ya. Boru nami. Boru Panjaitan, ya, di Pasput. Nomor 2, na tarida na jelas-jelas i ma na so tarputar nuaeng on. Nomor 4 ma, Ito. Nomor 2. Eh? Nomor 4. Tapadenggan-denggan. Tapadenggan-denggan. Oh iya. Tapadenggan-denggan ma disi, padenggan-denggan ma da dison. Oke, bae, tongku muna, ate, godang ma, Ito, da. Nah, tabo ni engkel na boru ko, bah. Sehat-sehat ma tutu na boru. Hipas-hipas, bah. Sehat do, Ito, kan? Sehat, Ito. Oke, bae, tongku muna, ate, godang, Ito, da. Salam horas di rantau buat namboru kita di Pasir Putih, Boru Panjaitan, Boru Panjaitan yang diberalamatkan di Purwosari. Iya. Jadi mudah-mudahan ma tutu engkel ni namborunta menghibur hita dohot tarlumobi ma angka dongan na di jabu na lagi manonton, na lagi mamereng dohot na mampanotnoti hita. Iya. Oke, angkat ma ito. Oke, selamat malam, horas di rantau. Halo, selamat di rantau, Ito. Iya. Horas ito, horas. No, si Cijak, si Cijak, iya, iya Rengka. Oh, horas ma tutu, ito. Jadi, boha kabarta ito? Horas. Boha kabar di si Lekula, si Cijak? Manjalo lagu do nian lae, bah. Manjalo lagu? Olo. Molo manjalo lagu lae, alana nangkin dipillit inang boru Panjaitan nangkin tapadenggan-denggan, balas i ma nian mangihut nian. Alana sa pas muse ni saparsaoran do hita nuaeng on di pas di pangidoanmuna on. Hira satahi do hita nuaeng boi telepon dua hali martelepon. Olo. Alai molo tung pe annon mamillit lagu nian, antar annon ma telepon hamu muse annon, pola boha i. Jadi ndang boi lae ate manjalo lagu ate lae, mangihut ma iba ate. Lagu aha ia korale, asa hubaen ka minggu depan. Olo ito. Baen ma le, anggo mangihut, mangihut ma. Oh, lagu mangihut ma ate. Jadi, ndang marsalam-salam ito? Ai ma salam-salam do. Iya. Parnijabu ison do angka lae. Iya, boru aha, boru aha parnijabu le? Boru Sitorus. Boru aha parnijabu le? Oh, le. Boru Sitorus le. Oh, boru Sitorus. Sahat ma tabe nami tu keluarga le kuda. Oke le. Oke le. Salam horas di rantau le. Sitinjak, na mangan lagi boru Sitorus ate. Jadi mudah-mudahan ma nangkin songon pe dokkon na i naeng mangido lagu. Jadi angka na hupadokkon nangkin satahi saulon ma halak i kan i songon hata ni umpasa, sada na siulon paubi, dua na siulon pagarung. Ba sada ma dokkon na uli sude ma dapotan. Ima tutu. Oke, langsung kita putarkan, ini dia nomor 4, Tapa Denggan, Denggan. Denggan ma da disi, tapadenggan-denggan ma da dison. I do tutu, sai sahat ma angka na uli na denggan tu joloan ni ari on, ate ito. Bereng jo ito jam hira jam 3. 3 menit nai. Godang dope, olo, molo. 3 menit nai na hubereng jam i. Unang bereng sian perputaran na ito. Paulak muse. Paulak muse ate. Oke, salam-salam ito. Mauliate ma tutu, tu Tuhanta ate ito. Dokkon ma salam-salam si Simson jo. Dokkon nangkiningan. Dokkon jo si Simson. Simson Sinaga. Iya. I do naga i ate. Naga i buan. Berarti pemberani. Simson Sinaga ganteng. Iya. Daong sian na jonok pe ganteng do. Jadi mauliate godang ma tutu di hita di bagasan borngin on ate, dari angka na manonton. Ndang ho salam-salam i kan ingkon nangkin ndang olo. I do bah, salam spesial tu damang parsinuan dohot dainang pangintubu. Iya. Nang pe so boi hita pajumpang di huta dope ate. Iya, dokkon ma tong. Napuran tano-tano rangging masiranggongan. Iya. Badanta padao-dao, tondinta masigomgoman. Ima tutu, dokkon ma tong. Oma, bapa, minggu depan pe marende dison ma tong. Oma, bapa, minggu depan pe marende dison. Molo boi ro ma hamu hari Rabu. Sahat ma hari Kamis pagi. Isi ma tong ulaon i. Porlu do memang ajakon. Iya. I do, asa unang holan na marende di jabu halak i. I do, porlu do tong. Asa di marende dison. Asa diuji jo tong nyalina kan. Iya, asa diuji nyalina. Tapi ma tong so, aha, aro ring kan diuji. Ro bang, ganteng i dope bapak i. Aro nangkaning dapat kiriman foto au, foto umakku. Bah, molo pola hape saumur ni bapakku do umakku, sogot au, nga kalah au. Bah, oke, tutu ate. Bah, alai toe ma, sehat panjang umur ma di padao nasa parmarapar sahat tu pangunjunan. Ima tutu. I do, laris tiga-tigana, gabe na niulana, sinur angka na pinahanna. Ima tutu. I do ate molo di huta tahe ito. Olo. I do, jadi tutu, tu adekku bah, na mandongani hami di bagasan borngin on, edangku. Esrawati boru Situmorang. Tu angka dongan-dongan nama ate. Iya, betul sekali. I do songon nangkaning didokkon ito nami Simson Sinaga, sahat ma tutu ito. Iya. Untung Hutapea, Ondi Gunawan, na tetap memang torus do naeng mandokkon salam-salam ate. Iya. I do, sai sehat-sehat ma hita boi pajumpang di angka ari na denggan. I do, molo ito, salam-salam ito. Jadi molo salam-salamku tu angka dongan na mananda au ma di bagasan borngin on. Jadi ala ndang pola, ala nang pola putar-putar bereng lagu on, sanga diburu-buru hita sanga on. Jadi baen ma jo umpasa di bagasan borngin on. Baen ma ito. Iya, baen ma ito. Marlagu ma inna laguna Si Udu-udu, didongani ma dohot sarune. Pulanglah kami dulu, ro pe hami muse. Hemat itu. Hemat itu. Jadi bagas sapori on di angka dongan, di angka dongan na martelepon di bagasan mula te godang ma ate. Jadi molo tung godang pe amang angka dainang angka na hurang lobi di pangkataion nami, sama penampilan nami, tarlumobi hami minta maaf. Iya, mohon maaf. Iya, jadi au sonari di bagasan jormi, di bagasan sapori mewakili kerabat bertugas Jorliano Sianipar. Dan saya Endang Marlina boru Siregar. Pamit undur dulu di malam ini dan jumpa lagi kita di minggu depan dan di hari yang sama. Ini dia Ketabo, Ketabo. Horas, horas, horas.